Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alal laila wan nahara khilfatan liman arada an yazzakkara aw arada syukura. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi rioloi ipatarakka asukkurukeng tenrigangkata mappoji ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala Puang Sewwae. Nasaba ri lalenna wettu mabbarakkaewe engkaki napaddeppungeng Puang Allahu Ta'ala ri bolana Puang Allahu Ta'ala yewe. Degaga laiyakkattai sangadinna riona nennia pammase simatana Puang Allahu Ta'ala. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang marengngeribitta nasibawai berejama. Mammagi-magi koromai Puang Allahu Ta'ala natarima lempui pakkasiwiyatta denre. Nassabari narilolongeng decenna lino amaupakengnge matti ri akhera, insya Allah. Salawat sukku enrengnge selleng maruddani ipangolo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi paccappureng toritapi toripilena Puang Allahu Ta'ala. Iya engkae mancaji akkacuereng sukku, nawedding ilolongeng atuo-tuongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbipa atuo-tuongeng salama'e matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Tennapodo barakka'na abbaca salawatta. Engkae koromai ilolongengngi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya salatan. Na iya tollolongengnge syafaatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu tomegae mabbaca salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tellu agguruang madeceng ri lalenna atuo-tuongeng linota. Yako engkaki makkatenni masse'i, yarega engkaki magguriwi, Makkedai gurutta, pa insya Allah ilolongengngi atuo-tuongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbipa atuo-tuongeng salama'e matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Yang pertama, makkedai gurutta, "Tamasyahu ilal mustashfa lita'lamu ni'matas sihhah." Jokka-jokkaki lao ri rumah saki'e, iyarega lao ri bola dokoe. Secara kebetulan iya engka keluargata malasa, nuttama ri rumah sakit, loki celle-cellengiwi, loki siara-siaraiwi. Untuk apa? Lita'lamu ni'matas sihhah. Untuk mendapatkan pelajaran betapa berharganya yang namanya nikmat kesehatan. Nasaba saisanna tau, mega tau pahangngi ritellae pappedalle narekko dui iyarega waramparang maega. Padahal kebahagiaan atau kekesenangan itu, nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, bukan terletak dari banyaknya harta, tingginya pangkat dan jabatan, walakinnal ghina ghinan nafsi. Akan tetapi yang namanya kebahagiaan itu tergantung dari suasana hati. Narekko manyamengngi pappeneddingnge, namoto de gaga waramparang, namoto de gaga dui, narekko manyamengngi pappeneddingnge, maka pa insya Allah kita akan mendapatkan kebahagiaan. Dan salah satu pappenyameng marajana Puang Allahu Ta'ala, lebih berharga dari harta sekalipun, lebih berharga daripada uang yang banyak sekalipun, iyanaritu adisingengnge, Bapak sekalian. Nasaba engka guru terrampai makkeda, iyatu itellae pappenyameng, engka pappenyameng matanre angke'na, engka to pappenyameng mariawa angke'na. Na ternyata najabarkan iya gurutta we, makkeda engka eppa, narekko meloki mitai kegaro pappenyameng matanre, kega pappenyameng mariawa. Pappenyameng kaminang mariawai, iyanaritu narekko nawerekki Puang Allahu Ta'ala amegangeng dui, iyarega amegangeng waramparang. Iyaro kaminang mariawaro. Meskipun ada yang mengatakan semua orang butuh uang, ya, semua orang butuh uang, tapi uang bukan segala-galanya, Bapak Ibu sekalian. Nasaba magai, ternyata engka yase'na iro pappenyameng dui'e waramparangnge, nasengnge gurutta, yang ketiga iyanaritu pappenyameng adisingeng watakkale. Namoto mega waramparang, namoto mega duita, de' nakkulle yanyameng-nyamengi ro waramparangnge megai dui'e narekko to malasa, Bapak Ibu sekalian. Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, pappenyameng nawerekki Puang Allahu Ta'ala wija masaleh. Ya. Pappenyameng matanre iyaro. Nasaba namoto mega waramparang, madising watakkale, tetapi engka wija rimenre'mi takanangnge nataro. Iya. Siladdeki pattujui. Isure lolotang lo ri jang. Iya. Narekko nawerekki Puang Allahu Ta'ala wija masaleh, auladus saleh, pappenyameng matanre iyatu, Bapak sekalian. Dan yang paling tinggi nilainya, Iyanaritu narekko ilolongengngi riona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkeda Puang Allahu Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Eh nyawa salama, eh nyawa matennang. "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Lisuni mangolo ri Puang Allahu Ta'ala, rigau engkata pada mario, enrengnge napurio Puang Allahu Ta'ala. Marioki enrengnge ilolongengngi riona Puang Allahu Ta'ala. Aga pamala'na? "Fadkhuli fi ibadi." Allah memanggil kita, "Masuklah dalam golongan hamba-hambaku." Puang Allahu Ta'ala mangakuiki atanna. Ya. Apa mega tu tau mangakumi. Ya. Tapi belum tentu yakinna. Hanya mengaku umat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengaku ata ri Puang Allahu Ta'ala, tetapi belum tentu matu resso ri monrina Puang Allahu Ta'ala diakui okko Nabitta, diakui okko Puang Allahu Ta'ala sebagai hambanya. Tetapi hari ini, bagi orang yang mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fadkhuli fi ibadi," utamani dalenna golonganna atanna Puang Allahu Ta'ala. Bukan saja itu, dipersilahkan, "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Tama dalenna golonganna atanna Puang Allahu Ta'ala, napersilahkan tokki muttama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini nikmat yang paling tinggi, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi dari segi kesehatan ini, Bapak Ibu sekalian, narampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Duang rupa pappenyameng marajana Puang Allahu Ta'ala. Tapi mega lanra tau takkalupa untuk syukuruki ro pappenyameng ro duae. Yang pertama, as-sihhah, iyanaritu pappenyameng adisingeng. Ya. Iyapa tu namanya magasenna, naipirasai maga angke'na itellae adisingeng narekko to malasa. Sehingga makkedai gurutta, iyaro itellae adisingeng ebara mahkota yang diletakkan di atas kepala orang yang sakit. Iyapa naipirasai maga angke'na sipuasengnge aje, makanja ipake jokka, ya. Narekko nakennani remati, ya. Iyapa tu nairisseng maga angke'na duae pakkita mata macakka, narekko mappammulani massalau pakkitae. Nasuroki emma'na biasa ro wettunna macakka pakkitae, nasuroki mapputtama wennang ko jarungnge, wae, masiang. Ya. Tapi sisenna isuroni patamai, de'na namanessa pakkitanna. Telluni goro'na jarungnge naita. Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesehatan itu mahal, Bapak sekalian. Kesehatan itu tinggi nilainya. Ya. Saya baca salah satu artikel, ada orang kaya, mega duina, ya, namanya Samira. Ya. Iro Samira ro sudah 8 bulan ri mapeddi wettang sengka wettanna. Ya. Malahan narekko nabampa-bampai wettanna, moni pada genrangnge. Iya. Sudah beberapa dokter nalaui mabbura, tapi depa gaga nappetotoreng Puang Allahu Ta'ala. Sicocok, ya. Sampai siruntu salapadoroanena, makkedaro salapadoroanena, "Malasa-lasaki kapa Pak Samira?" Ya. Kada, "Iye, aruwana uleng tuli mapeddi wettakku, ye. Ya. Tuli sengka wettakku." Makkedaro Samira, sahabat naro. Jokka-jokka gere lo Cina. Ya. Sebab mega modi ta tacoba lo Cina, hebat gere dottoro'na koro te Cina. Sampai di Cina, yolona dottoro'e. Makkedai dottoro'e napodangngi Samira, "Malasa agaki?" Makkeda, "Mpeddi wettakku je." Ya. Malahan sengka lala, narekko narapi wettunna ero sengka lala, itette muni pada genrangnge. Ya. Kada engka kapa pura tanre, kalian detto ga naseng. Malahang naseng ya anreku terjaga. Apa dena namega wanre. Ya, ya tenna manre golla, ya tenna manre daging. Megani usapa. Ya. Makkeda dottoro'e, selama 8 bulan ini, mohon maaf, biasa mokki mettu. Ya. Makkeda Samira, wingerra-ngerra sedding. Aruwa mettoni uleng, de nengka mettu. Ya. Aruwani uleng, de nengka nettu. Makkeda ero dottoro ero, iyana nassabari. Iyana nassabari lasatte. Apa de nengka nassau, de nengka nassau. Ya. Makkeda Samira napodangngi dottoro e, siagi-siagi tatepponga dottoro. Yako makkedaki 1 miliar uwaja umettu ciceng. Iya. 1 miliar me nalliangi ettuna ciceng. Iya. Betapa berharganya, betapa tinggi nilainya yang namanya kesehatan, Bapak sekalian. Makanya napaui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Man asbaha minkum mu'afin aminan fi sirbihi indahu qutu yaumihi, faka'annama khizat lahud dunya." Nigi-nigi tau di pagi harinya sehat badannya, ya, sehat badannya, aman tempat tinggalnya, genna inanrewe lalenna sesso siwennie, faka'annama khizat lahud dunya, maka orang itu memiliki seluruh dunia. Yako madisinni watakkalewe, manyamenni yonroie, bettuangenna engkana bolata, ya, de'na to makkos, de'na to makkontrak, rumah sendiri yang kita tempati, ya. Kemudian genna'ni iyaro meloe yanre, genna'ni melo yanre. Apa engka tu tau, Pak, de'na genna melo nanre. Engka saduina, mega waramparanna, tetapi sisenna melo manre daging, makkeda dottoro aja manre daging ya, nakennako matu tekanang. Ya. Melo i minung teng, natoriwi golla, makkeda dottoro, iyako minung ki teng aja napakeangi golla wa, nasaba nakennaki penyakit gula. Engka duina, tapi de'na genna nanre. Sehat badan, manyamani onroatta. Ya. Genna'ni melo'i yanre, maka orang ini memiliki kebahagiaan dunia, Bapak Ibu sekalian. Maka, makkedatu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Jaga lima sebelum napoleki itellae lima. Salah satunya nasuroki jagaiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "As-sihhata qabla saqamika." Jagaiwi adisingetta sebelum napoleki itellae wettu lasa. Apa iya ko namo ko malasapi nappaki melo mabbura, Pak, ais. Tamanna sedding makkeda sia-sia bang kegero wettu madisittaro. Ya. Yako dettona gaga maka, natakko nakennaki penyakit aneh-aneh. Ya. Makanya tu makkedai adanna aga senna Malajue, lebih baik mencegah daripada mengobati. Ya. Madisikki tajagaiwi adisingetta. Ya. Tajagaiwi madisingetta. Nasaba magai, dari segi ibadah pun, Bapak Ibu sekalian, membutuhkan yang namanya kesehatan. Ya. Apa iya konna to madising na to makkasiwiang, Pak, maksimal batewe makkasiwiang. Ya, maksimal batewe makkasiwiang. Sukku batewe beribadah narekko fit i watakkalewe, madising i watakkalewe. Dibanding narekko to malasa engka tau massempajang, massempajang inaddareke to, nasaba mage mapeddi alekka'na. Makanya tu Bapak Ibu sekalian, napagguruki to agamata merillo doang, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah, wa afiyatan fil jasadi." Selain sehat, afiah. Ya. Apa engka tu tau sehat, Pak, dena afiah. Iya, seng. Madisi watakkalena, tetapi macawe bolana pole masigi e, lemmu nyawana de nalo mabbere jama ke masigi e. Madisi itu telah hanya sehat badannya, tetapi tidak mendapatkan al-afiyah. Nalebbi remelo labuni essoe, jokka mopi maccenne mammotoro. Ya. Sehat badannya, tetapi tidak mendapatkan yang namanya afiat. Ya. Nah, lalenna agamata, nelorengngi lau, selain sehat badan, juga kita mendapatkan yang namanya afiat. Barakkuammengngi ipake untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ilolongengngi riona Puang Allahu Ta'ala. Yang kedua, tamasyahu ila sijni lita'lamu ni'matal hurriyah. Jokka-jokkaki lao ri attarungkuangnge, kantoro polisie. Ya. Kebetulan engka sahabatta, kekeluargata melanggar hukum, lalu kemudian dipenjara, loki celle-cellengiwi. Untuk apa? Lita'lamu ni'matal hurriyah, untuk mengetahui betapa berharganya yang namanya nikmat kebebasan. Idi engkae bebas makkukkuewe berbeda dengan orang yang ditahan di dalam penjara. Nasaba magai terbatas langkahnya, terbatas apa yang mau dia lakukan. Nasaba dibatasi oleh jeruji besi. Idi nawerekki kesempatan Puang Allahu Ta'ala bebas. Artinya, lebih banyak kesempatan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ya. Kesempatan. Ya. Makanya denre makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Duang rupa pappenyameng marajana Puang Allahu Ta'ala. Mega tau takkalupa untuk syukkurukiwi, pertama denre, kesehatan. Dan yang kedua, al-faragh, waktu yang lowong, yarega kebebasan, Bapak Ibu sekalian. Wettu engkae napake nawerekki Puang Allahu Ta'ala selama sehari semalam 24 jam, de'to tu namega nillau Puang Allahu Ta'ala wettutta. Iya. Megammui ipakewe lo majjama, megammui ipakewe lo makkareso, megammui ipakewe maggosip, megammui ipakewe, ya, dibanding waktu kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taruhlah, makkeda to massempajang, setiap satu salat itu 10 menit, massempajang mangaribiki, 10 menit massempajang isya, 10 menit massempajang subuh, 10 menit massempajang loro, 10 menit massempajang assara, dikali 5, 50 mi menit dari 24 jam itu. Ya. Dari 12 bulan, setidaknya engkami siddi uleng nillau Puang Allahu Ta'ala untuk kita istirahat sejenak 1 bulan. Ya. Untuk melakukan ibadah puasa, ipaistirahat toni watakkalewe. Ya. Dari ritual pekerjaan kita. Siulemmi. Ya. Bahkan dari seluruh umur kita ini, ciddimi nillau Puang Allahu Ta'ala wajib cicammi. Iya. Satu kali melakukan ibadah haji, itu pun manistata, bagi yang mampu untuk melakukannya. Iya. Jadi kesempatan, Bapak Ibu sekalian, nawerekki Puang Allahu Ta'ala wettu untuk tuo ri lino yawe. Iya. De'to tu nakkeda, Massempajappi, mohon maaf. Itu tu makkeda massempajappi, na to makkasiwiang de. Ya. Apa namoto tu tollomi makkareso lao ri jama-jamatta, to makkasiwiang to tu. Apa nigi-nigi massuri bolana untuk mencari nafkah, untuk balancaiwi anak dan istrinya, maka dia diibaratkan berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Dengan niat makkeda yassuri salaiwi bolae untuk lolongengngi riona Puang Allahu Ta'ala. Ya. Jadi loki kantoro'e idi pagawewe, niatkan untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loki idi gurue ri sikolae, niatkan untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabbalu'e lao ri pasae, niatkan untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Apa engka sahabat, Pak, ritella Sa'ad bin Al-Ansari, engka nengka wettu nasiduppa Nabitta pole ri jama-jamanna. Apa iro Sa'ad jama-jamanna maddeppa batu ko bulu'e. Ya. Maddeppa batu ko yasi bulu. Jadi engka nengka wettu natottongngi sikupanna palu-palunna saddanna pole ri jama-jamanna, nasiduppa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta napodangngi Sa'ad, "Kegako pole, Sa'ad?" Nakkeda, "Poleka ri jama-jamakku yase'na bulu'e surona Puang Allahu Ta'ala maddeppa batu." Ya. Enaro upake balancewi keluargaku. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam nalai limanna Sa'ad nakkatenniwi iya dua. Nainappa nabau limanna. Ya. Nabi yang mencium tangan Sa'ad. Ya. Nainappa napoda Sa'ad makkeda, "Eh Sa'ad, iyena lima baja sangadi ri esso ri munri na Puang Allahu Ta'ala, de' nanrei api ranakana Puang Allahu Ta'ala, nasaba mpakei untuk makkareso lolongengngi riona Puang Allahu Ta'ala." Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jajiwi jama-jamangnge, jaji toi ibadae, sempajangnge, bere jamae dan lain sebagainya, maka inilah berpotensi betul-betul mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Kemudian yang ketiga, tamasyahu ilal maqbarati lita'lamu ni'matal hayah. Jokka-jokkaki lao ri kibburu'e. Ya. Kebetulan engka keluargata lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ya. Maka engka tu anjuranna Nabitta makkeda, nigi-nigi massempajangngi to matena, ya, sempajangngi to matena, maka dia mendapatkan pahala 1 qirat. Iyaro tella 1 qirat penjelasanna gurutta, pappada loppona bulu Uhud, ya, idi polewe haji, pole umrah, maga lampena, maga tanrena, itu 1 qirat. Nainappa si makkeda, nigi-nigi massempajangngi to matena, lalu kemudian dia antarkan ke kuburannya, maka dia mendapatkan 2 qirat. Ya, dua pada loppona bulu Uhud, Bapak sekalian. Betapa banyaknya deceng kena passadiangki Puang Allahu Ta'ala. Ya. Makanya, yako engka sala pada roanita sahabat talele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, yang terakhir kiburu'e. Malahan makkeda gurutta, yako parellui patetteki pakkita ri wettunna ipasuru ri lalenna caluri'na kuburu'e. Untuk apa itu? Untuk mendapatkan pelajaran, lita'lamu ni'matal haya, betapa berharganya yang namanya nikmat kehidupan. Karena kenapa, Bapak Ibu sekalian? Saat sekarang ini jutaan manusia, bahkan miliaran manusia saat sekarang ini di alam barzah ataukah di alam kubur meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga parilawanna ri Puang Allahu Ta'ala iro tongke ri lalenna kubur makkukue? Farji'na, e Puang, palisuka paimeng Puang. Ya. Patuoka paimeng Puang, meloka lisu paimeng ri lino. Ya. Makanya tu napau Puang Allahu Ta'ala, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim." Iyaro tau engkae madorakai Puang Allahu Ta'ala ri wettunna tuo ri lino, ya. De' najampangi pakkasiwianna, de' najampangi ibadana, ya. De' najampangi sempajanna. Nasessa alena, Sampai ri monri matena, napasuju ulunna ri Puang Allahu Ta'ala, maddarari marillau ri Puang Allahu Ta'ala, "Rabbana, e Puang, absarna, makkitana Puang." Iya. Witani paccallatta narekko de nassempajang pale tauwe. Iya. Koni di alam barzah takkappuni Mungkar Nakir untuk makkutana. Iya. "Man rabbuka?" Niga puammu? Iya. Nako tania passempajang. Iya. De nulle baliwi pakkutanana ro Mungkar Nakir. Wengnga-wengnga de nulle baliwi. Nakka palu-palunna Mungkar Nakir, napappe ulunna. Tallemma lao yawa. Detto namalamu tallemma. 70 sikku tallemma. Ya. 70 sikku. Tania sikku ukuranna sikkuku. Pak, ya sikkuku monco'mi. Ya, setidaknya sikku ara. Ya. 70 sikku tallemma lao yawa. Na anak kalimannami Mungkar Nakir cukkei menre si paimeng. Itanaisi manrasa-rasa. Witani paccallatta Puang. Wa sami'na, wengkalinga to, sadda terinna balinna, bali kiburukku, ipanrasa-rasa to. Borang, terri, millau tulung. Farji'na na'mal sholiha, palisuka paimeng Puang, melo na papole amala soleh, melo na papole amala madeceng, melo na massempajang Puang, melo na pegei passidekkaku. Inna muqinun, yakin tongenna Puang, mateppa tongenna. Iya manenna yakin, iya manenna mateppa, pura mani mate. Napirasai mani paccallanna Puang Allahu Ta'ala mateppa. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Kalla, ada bawammi itu." Walekko kesempatan tuo ri lino, 50 taunna, 60 taunna, 70 taunna. Ya. Bangngi, Pak, bangngi ri masigi'e. Kamu tokko maccenni maddompeng ko tengngana galung. Carita. Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Hidup ini hanya sementara. Ya. Pasti kita akan merasakan yang namanya kematian, Bapak Ibu sekalian. Napujago-jagona tauwe, napupore-porena tauwe, pasti napirasai itella mateang. Makkeda gurutta, narekko engka tau de namate bangkung, de namate piluru, mate motu matu. Siddini passabarenna itellae amateang, massarangngi tubue sibawa na nyawae. Engka wettunna matu nassarangngi ero tubue sibawa na nyawae. Nabicaranna tomatoa itellae amateang, nasengnge tomatoae, iyetu amateangnge pole temmappesabbi, marala temmappatanjeng. Iya. Tidak ada pemberitahuan-pemberitahuan sebelumnya. Tidak ada tanda-tanda sebelumnya. Makkeda iya pale tauwe, to melo mate. Iya. Apa tania tu malasai mate, tania madodongngi mate, tania matoai mate. Iya. Iya matewe, fa idza jaa ajaluhum, narekko narapi ajjalenna tassiddie tau. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko pole ajjalenna, de nawedding ipasoro, de to nawedding ipamaju wettunna mau cinampe'i. Saya pernah ada acara, Bapak Ibu sekalian. Puraka massempajang subuh, moni talipokku. Pada Ustaz, aku degaga acarata matu, tette 10, lisuki pemeng macawe motu pole ko acara onna wennie. Pada ka acara aga? Pada acara tassia, Ustaz. Rekabba, insyaallah, detto gaga acaraku. Jadi lettuka koro, Pak, akkutana. Makkeda, "Niga mate?" Nakkeda, "Iyetu onna wenni, Ustaz, mabberewe kata sambutang sebagai ketua panitia." Madising, malolo, magala mopa. Nasa saba'na, nasa Ustaz, pura massempajang subuh, nalao ri dare'na. Lettu ri dare'na, takko engka manaha lokana matasa, matasa rito, mapeca'ni, malahan naceca'ni panning. Iyanaro lokana natiwi lisu lo bolana, lettu ri bolana, napodangngi indo ana'na makkeda, "Mana, Engka tu loka ku pole darae, mapeca'ni tu lokae tu. Innaji narekko de muagagai. Iya. Yako idi Ogi Sidenrengnge massanggara loka peca, makkedaki sanggara jemmu. Jadi sambil benena La Sanggara lapong loka, alena tame cemme, tame dio. Pura cemme, massu lego-legoe, mabbaca surat kabara, sambil minum kopi. Manasui lapong sanggara, ipassureng ko benena. Makkeda bicaranna agamae, "Likulli syai'in sababa." Segala sesuatu ada penyebabnya. Termasuk itellae amatengeng, engka passabarenna. Ya. Nasaba iyaro sanggara'e mapeca'i lokana, nappai tellu toa. Natoa lapong sanggara, nakedda'i sanggara jemmu. Kedda sanggara jemmu. Majana sedding. Sempat dilarikan ke rumah sakit, tapi depa nalettu rumah sakit. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di lain waktu dan tempat, Bapak Ibu sekalian, lettu kakkoro makkutana, makkeda siaga umuru'na lapong to mate. Makkedai keluargana ro, "49 taunna, Ustaz." Tania topa iya matoae. 49 taunna. Malasa memanggi namate. Nakkeda de namalasa, Ustaz. Malaha pole massempajang mangaribi bere jama ke masigie. Pole massempajang mangaribi bere jama ke masigie. Meloi menre bolana, iduppai ke yase coppo'na addengnge ko indo ana'na. Nappai nakalejjakeng ajena ko adde pertamai, iduppai ko indo ana'na. Repa aja jolo tenre bolae. Tatulusammanaha takkodongengnga pao, macinnaka manre pao. Jadi malai awo, nasoppa na kodong iro, mabbicara makkodong paoki, to madising magala, apalagi pole massempajang mangaribi. Likulli syai'in sababa, segala sesuatu ada penyebabnya, termasuk itella amateang. Wettunna nakodong lapong pao, samanna iro pao iro nakodong iro engka matanna. Wettunna taddenna lapong pao, magi nateppai arona. Majana sedding, ko mani ladda-ladda ye wai. Dena nasempa menre bolana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda iye titellae sunge, yaitu itellae nyawa, Bapak Ibu sekalian, hanya titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tu matu wettu nale taro-tarona Puang Allahu Ta'ala. Meloki, de' to melo yattungka ataupun de' yattungka, narekko narapi wettunna, pasti ipirasaiwi itellae amateang. Maka kesempatan, Bapak Ibu sekalian, nawerek mopi nyawa Puang Allahu Ta'ala menghirup, ya, hidup di dunia ini, maka yakkigunang madecengngi untuk paddeppe alewe ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba memang salah satu tujuan penciptaan kita itu untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah tiga hal agguruang madeceng ri lalenna atau tongeng linota. Narekko yakkatenni massai, narekko ipiara madecengngi we agguruangnge, maka pa insyaallah wedding ilolongeng itellae atuo-tuongeng salama ri lino, lebbi-lebbi pa atuo-tuongeng salama matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Inilah sempat sampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Innallahil musta'an wal tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.